أين نحن؟ Hannde ko التداخل، باب الحساب. الحساب. شرحنا هذا وخلينا نبدأ اليوم في الأول. أيوة. تماثل، توافق، تداخل والتوافق والتباين. En janngini no ga. Tadakhul on men. Eɗen faala ɓeytaneede seeɗa. Tadakhul ɓeyde, kono كل ضربنا أمثلة. Amsila ƴetta. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: ثانيا، التداخل هو عبارة عن عددين أكبر وأصغر، والأكبر ينقسم على الأصغر بلا كسر، أو يقال: والأصغر يفني الأكبر في مرتين أو عدة مرات. والحكم فيه أن يكتفى بالأكبر. مثاله: هالك عن أم وأخ لأم وعم، فللأم الثلث مخرجه من ثلاثة، وللأخ لأم السدس مخرجه من ستة، والثلاثة أصغر من الستة، وهي تفني الستة في مرتين، أو نقول إن الستة أكبر من ثلاثة، وهي تنقسم على الثلاثة بدون باقي. فنقول إن النسبة التي بينهما هي التداخل، ولذلك نكتفي بالأكبر منهما وهو ستة، ونجعله أصلا للمسألة، ثم نعطي كل وارث من أصلها حسب إرثه كما في جدول رقم 6. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, yo Allah tabintin en e makka, yo Allah ƴettu en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗoo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ɗimmun ɗun ɗoo, attadaakhulu, ko naatondirgol, sorondirgol. Tawa limoore goo no sori e ley ndeya. Maanaa koto e miñan. O yewtiri en attamaasulu, fotondirgol. Tawa adaduuji ɗin no fota. Ɗiɗi e ɗiɗi no fota. Jeego e jeego no fota. Si tawii ko ɗun ardi, ko en ƴettu goɗɗo accen oya, sey ko ɓe gore. Ɗon en ƴettay tun gooto. Alaa ƴettugol ɓe ɗiɗo non. En wi'i ɗun no ara, nisfuuji ɗin no ara. Nisfu wa nisfu. En adduno misal on kadi. Si tawii sonnaajo maayii, accii moodi mun, accii banndiraawo mun, imma ko ɓe neene gooto baaba gooto, maa ko ɓe baaba gooto tun. Tawi ko ɓee ɗoo tun woni ronooɓe ɓen. Moodi makko ƴettay feccere. Banndiraawo makko ƴettay feccere. Feccere, makhraju mun on ko isnayn, maa ɗun magaamu mun on ko waahidu ala isnayn. Waahidu ala isnayn, waahidu ala isnayn. No fota. Idan ƴetten gooto, waɗen mo aslu masalan, innen aslu masalan ko isnayn. Sennden jawdi ndin pecce ɗiɗi fotayɗe. Oɗa ƴetta feccere, oɗa ƴetta feccere. Wi'en kadi jeegooji ɗiɗi, sudusuuji ɗiɗi no arda. e fariida gooto. Sudusuuji ɗiɗi no arda e fariida gooto. Maanaa fariida ko jawdi mayɗo on. No ara tawa ndi jawdi o mayɗo e ronooɓe ɓen, no ton goɗɗo o ƴettay jeegaɓal, no ton kadi goɗɗo goo kadi fen ƴettayɗo jeegaɓal. Si en waɗi misal on, si neɗɗo maayii jooni o accii pati makko, o accii mo o yiɗi neene tun, neene gooto makko gooto. Enen o acca kadi neene gooto, baaba gootoojo gooto, maa ɗiɗo, maa tato. Ɗoo pati makko ko jeegaɓal ƴettata. Neene gooto makko on tun, on kadi ko jeegaɓal ƴettata. Ɓe yaɓirta ko lutti kon. Idan e jogii jeegaɓal e jeegaɓal. Ɗi fota. Jooni, feccen jawdi ndin pecce jeego. Sen feccini pecce jeego, ƴetten ɗon gokkun kun ko jeegaɓal. Jonnen pati on. Ƴetten kadi gootun kun kadi ko jeegaɓal. Jonnen neene gooto, baaba gooto makko on. Luttii jeegaɓe nayi. Ka. Ƴetten ɗon ɗon jonnen ɓe yaɓirtooɓe ɓe. Kono arataa nayaɓe ɗiɗi. Arataa tataɓe ɗiɗi. Ɗum non arata. Ay tata, ɗo tataɓal, ɗo tataɓal. Ko arta tataɓe ɗiɗi kon, ko parti gooto ƴettata ɗum. Tataɓe ɗiɗi, yani ɓe ƴettay tataɓe ɗen ɗiɗi non. Kono wi'ugol ɗaa ko tataɓal feere, ɗaa kadi ko tataɓal feere, ɗum alaa. Wano non jeetaɓe ɗiɗi kadi arata. Idan ɗum ɗon wiyetee attamaasulu, no foto, ko fotondirɗum. E si feƴƴi ɗum, o tadaakhul ɗo, sorondirgol, ɗo ko koto e miñan. Ɗo araduuji ɗi naɗi gore. Faandaa ɗo koto e miñan, hakkunde tati e nayi, ɗon kadi ko koto e miñan, kono ɗon ɗon naa ɗum woni ko faandaa. Ko maanaa oya, ko sowande oya, maa cowalle ɗiɗi oya. Maa ɗum njano on no waawi sennditaade e hoore tosoo kon hara luttaali. Nayi non senndataako e hoore tati hara luttaali. Idan, ko sorondiri kon hakkunde ɗiɗi e nayi no sorondiri. Hakkunde tati e jeego no sorondiri. Ko non hakkunde tataɓe ɗiɗi e jeego, ɗum kadi no sorondiri. Ɗum ɗo, si ko non en tawi jooni e nder ronooɓe ɓen, no woodi ƴettoowo jeegaɓal, no woodi kadi ƴettoowo tataɓal, maa tataɓe ɗiɗi. En waɗa e lasli masala on, adadu ɓurɗo njanɗude on jeego on. Fecce jawdi ndin pecce jeego fotayɗe. Puisque ɗon, e ɗen pecce jeego fotayɗe, jeegaɓal no yalta ɗon, tataɓal no yalta ɗon, maa tataɓe ɗiɗi kadi no yalta ɗon. En fecci jawdi ndin pecce jeego, peccum bee hawri masalan 1 million. Ƴettoowo jeegaɓal ngal, ƴettay ɗon gootum 1 million. Ƴettoowo tataɓal, ƴetta jelu? 2 millions. Si ko tataɓe ɗiɗi? Hein? Si ko tataɓe ɗiɗi? 4 millions. Idan no waawi yaltugol. Addanee en misal ka tawata jeegaɓal no woodi, tataɓal no woodi, maa tataɓe ɗiɗi. Naam. Banndiraaɓe ɗiɗo e yumma makko. Naam. Maa ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe e neene makko. Maa ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe e pati makko. Ɗum ɗon, ani ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen ɗiɗo, ƴetten, ɓe ƴetti tataɓe ɗiɗi. Yumma makko ƴetta jeegaɓal. Kono ɗon luttoyay. Jooni bee, so on adday ɗum, on adday kadi ƴettoo kon ko luttoyta ɗum. Ɓay jooni, si jooni o maayi, o accii yumma makko e ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe. Yimɓe, yumma makko jeegaɓal, ɓiɓɓe rewɓe ɓen ko tataɓe ɗiɗi. Donc, ɗon luttoyay jeegaɓal gootal. Si en feccini pecce jeego, jeegaɓal ngal ko, masalan, 1 million, on ɗon neene makko ƴetti. Tataɓe ɗiɗi ɗen ko 4 millions, ɓiɓɓen ƴetti. 4 millions e 1 million woni 5 millions, lutti 1 million. Au lieu en aro e rad, inna jooni himo acci neene gooto, baaba gooto gorko. On no mbirta. Hein? Si tawii ko yumma makko e neene gooto, baaba gooto, ɓe rewɓe ɗiɗo, addu wonde himo acci kadi baaba gooto gorko, fii on ɗon ɓirtu. Na wonde ma koy ani farlu fii tun wota créer problème luttoyaɗaa, inna ko ko lutti ɗon ko hom, jiwoɗaa ko hombo jonnotaa. Addu masala on tawa luttataa. Ma pise ɓirtoowo no woodi. Si naa no ko ɓe waɗee rad. Mumtaz, mumtaz. Amma non hara ko sudus e sudus. Hono ɗum wonirta? Ƴettoowo sudus no woodi, ƴettoowo sulus no woodi. Ɗo ko sulusaani adduɗen ɗo misal. O maayo acci pati makko. E neene gooto mo kafa baaba. Ɗon ko jeegaɓe ɗiɗi. Ko ƴettoo jeegaɓa, ƴettoo tataɓa. Ɗon ɓen ɗon ɗiɗo ko jeegaɓe ɗiɗi, mo ɓe ko jeegaɓal, jeegaɓal. Wala neene gooto ɓe ɗiɗo, ɓe ara, ɓe o kafa baaba. Ɗiɗo ma tato ma nayo. Ɓen ɗon, ɓe ƴettay tataɓal. Jooni hay so ɗon yumma makko no ɗon, yumma makko ko jeegaɓal, si ko pati makko kadi ko jeegaɓal. Jooni fii yo en addu e ɓirto inne bappa makko kadi no ton. Hein? Ma ɗum baaba gooto makko. Idan ko ɗo woni ɗo adaduuji sorondirɗi. Tawi hiɗen waawi addugol nayaɓal e feccere, ɗiɗi e nayi. No waawi ardude, no waawi ardude. Aha, addana en ɗo. Acci ɓiɗɗo debbo gooto. O acci moodi makko. Mumtaz, innen o acci neene gooto, baaba gooto gorko. Fii yo ɓirte ko lutti ko. Moodi makko no jogii nayaɓal, ɓay farlu waaris no woodi. Hein? Ɓiɗɗo makko debbo on no jogii feccere, ɓay ko o gooto, o alaa musharika, o alaa mu'assiba. Hein? Ko luttoyi kon jooni, jawdi ɗon hino ɗiɗi, hino nayi. Jooni waɗen ɗi pecce nayi. En waɗi pecce nayi, moodi makko ƴetta ɗon gootu. Jiwo makko on ƴetta ɗiɗi. Lutti peccu gootu nayaɓal. Kun ɗon, baaba gooto makko on ƴetta. Jamil. Ɗum ɗo woni tadaakul. Mo addi mise ɗen ɗo. Jooni aren, tammun ɗum ɗo attawaafuq. Adaduuji ɗiɗi, ɗiɗi waɗi tawaafuq. O wi'i, "Huwa ibaratun an ittifaqil adadayni fi juz'in min al ajza'i." Ko limooreeji ɗiɗi ɗi fottoya e peccun goo e nder pecce majji on. Tawa kun peccun ɗon, ɗi fow, on ko ɗon woni carrefour majji on. Ɗi ari, ɗi waawi fottugol ɗum, hiɗi jaɓi ɗon. O wi'i, "Misalul ittifaqi fi nisf." Wano hawrugol ka feccere, bayna sittati wa samaniyati, aw bayna al arba'ati wa sittati. Hakkunde jeego e jeetati, ɗi fotta ka feccere. Ɗi fof ɗi jaɓa feccaade hakkunde. Maanaa isnayn, ko ɗon carrefour majji. No woodi adadu mo ɗi jaɓata senndaade e hoore mum, kanji ɗiɗi no. Kono kanji ɗiɗi, goɗɗo e majji senndataako e hoore oya, hara luttaali. So a ƴetti jeego, e hino jeego, hino jeetati. Jeego senndataako e hoore jeetati. Jeetati senndataako e hoore jeego, hara luttaali. Ka. Kono adden ɗiɗi, ko woni feccere, ɗiɗi. Jeego no senndo e hoore ɗiɗi, hara luttaali. Jeetati no senndo e hoore ɗiɗi, hara luttaali. Ka. Sa senndi jeego e hoore ɗiɗi, haray ko feccere. Ɗa tati, ɗa tati. Sa senndi jeetati e hoore ɗiɗi, haray ko, kaɓe ko feccere. Ɗa nayi, ɗa nayi. Idan, ɗoo ko innira tawaafuq, hiɗi fotti. Ko tawde, yani, kanji adaduuji ɗin ɗon ɗiɗi, hiɗi opposite. Kono o adadu tataɓo ɗoo, mo ɓee no inni, min ɗoo miɗo jaɓi ɗoo. Min si ko senndagol e hoore ɗoo, oo ɗoo miɗo jaɓi. Ko ɗon min waɗatnoo misal opposant e mouvance. O ɓeyna min, min jooɗotaa e taabal fii négociation few. Donc, kono non ka religieux, min miɗo jaɓa jooɗodugol ɓe religieux ɓe. Non woni ittifaaq. Ɗoo si tawii adaduuji ɗiɗi ko nii ɗi wa'i, en tawi e fariida o, maanaa en arii senndugol jawdi mayɗo. En tawi no ton yeɗotooɗo jeegaɓal, no ton yeɗotooɗo jeetataɓal. Ko pecce jelu senndeten ndii jawdi tawa? Ɗum woni aslu masala. Innen ɓay hino jeetati e hino jeegoo, hakkunde majji ko tawaafuq. Feccen goɗɗo e majji e hakkunde, nden feccere ɗum multiplier nde e oya mo feccaaka. Imma jooni jeegoo on, feccen mo e hakkunde, yaltana en jelu. Yalta tati. Ƴetten tati on multiplier e jeetati mo feccaaka. Yalta 24. Ma, si a ƴetti jeetati ngal e fecci hakkunde, yalta jelu? Nayi. Ƴetten on nayi multiplier e nder jeegoo on, yalta jelu? 24. Idan lasri masalan ko 24. Bi maana jawdi makko ndin en waɗani pecce 24 fotayɗe ter. Tale 24. Ɗee tale 24, jeetataɓal majje ko tale jelu? Ko tale tati. Ƴetto jeetataɓal ngal, jonnemo ɗon tale tati. Ɗon ko imma ko sonnaajo gooto, maa hara ko sonnaaɓe nayo, maa tato, maa ɗiɗo. Ƴettayɗo jeegaɓal ngal, jonnemo tale jelu? Tale nayi. Ɗon ko neene maa pati. Luttuɗe ɗen, yani jooni haray ko jelu jonnuɗen? En jonni jeɗɗi. Itten ɗen tale jeɗɗi e nder tale 24, lutta jelu? Lutta 17. Ɗum ɗon, ndaaren si no woodi aasibotooɓe, ɓe ara ɓe henndo ɗum ɗon. So wonaa ɗum, ɗum kadi fayin wattitanee ɓe ɗa. Jooni adde misal. Mo maayi accii yumma mum. O accii ɓeyngu makko kadi. O acca ɓiɗɗo gorko. Mumtaz. Jooni ɗoo, yumma makko no jogii jeegaɓal, ɓeyngu makko no jogii jeetataɓal. Hakkunde jeego e jeetati, ɗi mari kadi fotti. Kadi fof kadi jaɓi. Naa ɗi neene gooto, baaba gooto, kono iɗi kafi soro. Soro majji ko isnayn, ko ɗiɗi. Jooni ƴetten goɗɗo e majji, sennden e hoore kadi fotti ɗon. Ko yalti ɗon kon feccere nde multiplier en oya. Woni fecce jawdi ndin, pecce 24 fotayɗe. Ƴetten pecce tati jonnen ɓeyngu makko. Ƴetten pecce nayi jonnen yumma makko. Woni jeɗɗi. Lutti pecce 17, ƴetten ɗum jonnen ɓiɗɗo makko gorko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tawa yeɗi on hay fof. Enen en yeɗi. En faami ɗo ka? No ara kadi, hara ko hakkunde jeego e nayi. Ɗon hara lasli masala on ko jelu? 12. Ɓay jooni, si en feccii jeego on e hakkunde, ko tati yaltata. Si en ƴettii tati on multiplier e nder nayi, ko 12 yaltata. Si en feccii nayi on e hakkunde, ko ɗiɗi yaltata. Si en ƴettii ɗiɗi en multiplier e nder jeego, 12 yaltata ka. Idan ɗon, si en arii en tawii jooni, ko gorko maayi, maa ko sonnaajo maayi, acci yumma mum, acci moodi mum, acci ɓiɗɗo mum gorko. Yumma makko ko jeegaɓal, moodi makko ko nayaɓal, ɓiɗɗo makko gorko on ko ɓirtoowo. Jeego e nayi hakkunde mum ko tawaafuq. Feccen goɗɗo e majji, multiplier oya, yaltana en 12. Idan feccen jawdi makko ndin pecce 12 fotayɗe ter. E nder ɗen pecce 12, yumma makko no jogii ton jeegaɓal. Jeegaɓal 12 ko ɗiɗi. Jooni no yumma makko tale ɗiɗi. makko no jogii nayaɓal. Nayaɓal 12 ko tati. Jonne mo tale tati. Tale ɗiɗi neene on e tale tati moodibbo on, si hawtaama wona jeɗɗi. Wona jowi, afwan, wona jowi. Si ɗum ittaama e nder 12, lutta jeɗɗi. Jonnen ɓiɗɗo gorko on. Ko ɗii ɗoo arata tawaafuqu goy. Telen ka ta'sil. Ka ta'sil ko ɗii ɗoo tun arata tawaafuq. Ko hakkunde sumunu e sudus. Ko ɗum wasi Rahabi o wi'i, "والثمن إن ضم إليه السدس فأصله الصادق فيه الحدس، أربعة يتبعها 20 يعرفها الحساب أجمعون." O wi'i, "والسدس والربع من 12. والسدس والربع من 12." Idan ko ɗii ɗoo woni tawaafuq on. Si ɗon feƴƴii, o wi'i ɗoo, o addi, "والحكم فيه أن يضرب وفق أحدهما في كامل الآخر." Ko feccere goɗɗo e majji maa wifqu goɗɗo e majji piyetee e oya ka o timmi ɗon. O wi'i مثاله, misal mum, هالك, ko gorko mayɗo, عن زوجة, o acci ɓeyngu makko, وأم, o acci yumma makko, وابن, o acci ɓiɗɗo makko gorko. فللزوجة الثمن, ɓeyngu makko no mari jeetataɓal, مخرجه, yaltirgal ɗum ɗon, من ثمانية, ko jeetati. وللأم السدس, yumma makko no jogii jeegaɓal, مخرجه, yaltirgal ɗum ɗon, من ستة, ko jeego. والعددان, ɗii ɗoo limooreeji ɗiɗi, jeetati e jeego, متفقان, hiɗi fotti, في النصف, ka feccere. لأن لكل منهما نصفا صحيحا, sabu gooto e majji kala no jogii feccere sellunde. فنقول, wi'en non, إن النسبة التي بينهما, e askin, yani jogondiral ko woni hakkunde majji, kanji ɗiɗi, هي التوافق, ko fottugol. ولذلك, ko sabu ɗum, نضرب, en piyay, وفق أحدهما, e feccere goɗɗo e majji, في كامل الآخر, e oya timmuɗo. ونجعل الناتج, waɗen ko yalti ɗon kon ka piyugol feccere oya e nder oya, waɗen ɗum ɗon أصلا, lasili on, للمسألة, wonande mas'ala on, maa fariida on, كما في الجدول, wano ardi non e jadwal on ɗoo. ومثال آخر, misal goo, هالكة, debbo mayɗo, عن زوج, o acci moodi makko, وأم, o acci yumma makko, وثلاثة أبناء, o acci ɓiɓɓe worɓe tato, وبنت, o acci ɓiɗɗo debbo. O wi'i, فحله كما في الجدول 9. O wi'i, aray firtugol ɗum ɗoo no wa'i no woniri non ka o jadwal, e nde haatimere jeenayaɓere ɗoo. Jooni, moodi makko no jogii nayaɓal, yumma makko no jogii jeegaɓal. Hakkunde jeego e nayi, hiɗi fotti ka feccere, mo bee no fecco e hakkunde. Jooni, lasli masalan ko 12. Moodi makko no jogii ɗon tati, ko ɗum woni nayaɓal mum. Yumma makko no jogii ɗiɗi, ko ɗum woni jeegaɓal mum. Ko lutti kon, ko jeɗɗi. Jeɗɗi on, ɓiɗɗo gorko kala no heɓay ɗiɗi. Wona jeego, ɓiɗɗo debbo on gootu, jeɗɗi on lanni. تنبيه, o wi'i findingol, en wattan yila. إذا وجد الفرضان, si tawaama farillaaji ɗiɗi, الثمن والسدس, jeetataɓal e jeegaɓal, في مسألة, e nder mas'ala, فأصلها دائما لا يكون إلا من 24. Lasli makko on wonataa sinaa 24. يقول صاحب الرحبية, saahibu Rahbi o wi'i, والثمن إن ضم إليه السدس فأصله الصادق فيه الحدس، أربعة يتبعها 20 يعرفها الحساب أجمعون. اعلم أن كل تداخل توافق ولا عكس. O wi'i, anndu, kala tadaakhul, haray ko tawaafuq, ولا عكس، وليس كل توافق تداخلا. Kala arduuji ɗiɗi, ɓay jooni jeego e tati. Safara wi'a ko tadaakhul, safara wi'a tawaafuq. Sabu na tati no jaɓi hoore tati. Jeego no jaɓi hoore tati. إذن يتفقان على ثلاثة. العدد يقبل على نفسه، والذي دخل عليه يقبل عليه. إذن توافق. En faami ɗon? Bi maana hakkunde tati e jeego. Jeego, tati no sori e ley jeego. Sa faala, taban a wi'ay ɗon ko tadaakhul. Ƴetten adadu njano on. Kono, bi ibaratin ukhra kadi ko tawaafuq. Sabu na inna 3 على 3 1. 6 على 3 2. Idan, ɗi fof hiɗi jaɓa senndaade hoore 3. 3 e hoore mum no jaɓi على 3, و6 قابل على 3. Kono, wonaa tadaakhul fof woni, wonaa tawaafuq fof woni tadaakhul. Ɓay tawaafuq hakkunde 4 e 6 ko mutawaafiqaani, laysa mutadaakhilayni. Idan, nayaɓun ɗun e nisabul arba ko attabayun. Tabayun ko sertugol. هذا يباين هذا. Ɗun ɗoo e ɗun ɗoo no seedi. البينونة الصغرى والكبرى. Taƴugol fes tawa yiida yaada na gootum. No inne attakhaalufu. Ko wi'ɗaa on no fotata hakkunde faradiina. Takhaaluf, tabayun. Huwa ɗun ɗoo ibaara ko tasakuye عن عددين, maana ko limooreeji ɗiɗi, لا يوجد بينهما, alaa hakkunde majji, kanji ɗiɗi, اتفاق, fottugol, في أي جزء, e peccun wo peccun, من الأجزاء, e nder pecce ɗen. Alaa ka ɗi fottata hay nokku. Ko raayiije ɗiɗi, oya raayi no ɗaa, oya raayi no ɗoo, ko ɗi neeɓi yahude, ɗi fottata. كالثلاثة مع الأربعة, wano hakkunde tati e nay. Tati senndataako e hoore nay. Nay senndataako e hoore tati. Alaa adadu mo addata tawa ɗiɗi ɗi no hiɗi jaɓa senndaade hoore makko hara luttaali. Sa addi goɗɗo, ɗiɗi, اثنين, أربعة inna marhaba, miɗo jaɓi. ثلاثة inna o, mi wakkilaaki. Sa addi ثلاثة, ثلاثة on no jaɓi senndaade e hoore ثلاثة. Kono أربعة jaɓataa senndaade hoore ثلاثة hara luttaali. Idan, tayango, ɗii ɗoo ɗi fottata haa yawmal qiyaama. Jooni non, sa ari senndugol jawdi faatiiɗo, a tawi no ton ƴettoowo nayaɓal, no ton ƴettoowo tataɓal, maa tataɓe ɗiɗi. Ko honno watta? Maa no ton ƴettoowo feccere, ɗon ƴettoowo tataɓal. Kala adduuji jokkondirɗi, ɗin non ko tabayunun hakkunde majji. Ɗoo, fii a anndu ko jawdi ndin ko pecce jelu feccete, a ƴettay goɗɗo e majji no o woniri non, multiplier mo e oya. Hakkunde tati on e nayi on, ƴetta tati, multiplier e nder nayi, wona jelu, yalta jelu? 12. Misal muɗum. Goɗɗo acca, maaya, acca yumma mum. O acca ɓeyngu makko. O acca neene gooto, baaba gooto, gorko gooto. Yumma makko ko tataɓal ƴettata. لعدم وجود فرع وارث وعدم وجود جمع من الإخوة. Ɓeyngu makko ko nayaɓal ƴettata لعدم وجود فرع وارث. Ka. Jooni oɗa ƴetta nayaɓal, oɗa ƴetta tataɓal. Jooni ƴettu tati multiplier e nayi, wona 12. Jooni jawdi makko ndin fow feccude pecce 12 fotayɗe ter, tale 12. Si a talii ndi tale 12, ɓeyngu makko ko tale jelu mari ɗon? Tale tati. Yumma makko? Tale nayi. Sa piitindiri ɗum wona jelu? Wona jeɗɗi. Sa itte 12, lutta jowi. Ɗum ɗon jonna neene gooto, baaba gooto makko. Est-ce que اثنين e ثلاثة no arda? نصف e ثلث no arda? Adde. Zawjun. Zawjun wa ummun. E hombo kadi? Akh shaqiq ma akh li abi. Awa, so addi bintun haray zawju on yahoy ka rubu. No bintun ardi o raɗoto bam makko, o itta mo ka nisf, o naɓa mo ka rubu. Idan, si tawi on tigi, si tawi sonnaajo maayi, acci moodi mum, acci yumma mum, acca kadi bandiraawo neene gooto, baaba gooto, woni ko gooto, woni ko ɓe buy. La, ko gooto kan. Sina si ɓe woni buy tun, ɓe ittay neene on kadi ka tataɓal, ɓe naɓa mo ka jeegaɓal. Idan yumma kono jogii tataɓal jawdi, sabu ɓiɗɗo alaa, siɓɓe buy alaa. Moodi makko no jogii feccere jawdi ɓay ɓiɗɗo alaa. Idan yen jogii isnayn, yen jogii salaasa. Baynahuma tabayun. Idan nadribu ahadahuma fi kamil al akhar. Isnayn fi salaasa. Kam? Sitta. Idan aslu masala jooni feccu jawdi ndin waɗa pecce jeego fotayɗe, tale jeego fotayɗe ter. Yum makko ko jelu mari ɗon? Tataɓal jeego. Ɗiɗi. Tataɓal jeego ko ɗiɗi. Maana ko 6 divisé par 3, ko 2 yaltata. Ok. Moodi makko no jogii feccere. Feccere jeego ko tati. Tati e ɗiɗi, jowi. Si ittaama e jeego, ta gooto, neene gooto, baaba gooto, maa ko ƴetta kun ɗon. Donc ɗum ɗo wiyetee an nisabul arba. Tawi, ko honde hatonjinten e ɗii, o nisabul arba ɗo? Est-ce que kala ka yahuɗen senndugol jawdi mayɗo bee huutoren ɗii ɗo? Naam? Mi faamaali. Ɗaɓɓutugol aslul masala. Yani kala ka yahuɗen fii ɗaɓɓutugol aslul masala, en huutoray nisabul arba? Hein? La. Voilà. Ko honde hatonjinten e mum, ko si tawi ƴettooɓe farillaaji ɗiɗi ardi, maa tati. Eno waawi hara ƴettooɓe farillaaji ɗin ɗiɗo no ton, maa tato no ton. Amma si ko ƴettoo farilla gooto pet woni ton, en hatonjinaay ɗiɗo few. Lasli masalan ko makhraji on ɗon fardu rek. Sen tawi alaa to ƴettoowo farilla, toɗɗanaaɗo alaa, ɓe fow ko aasibotooɓe. En hatonjinaay ɗiɗo. Hara ko on no waɗirten lasli masala on? Ko addu ru'us, ko immorde ko'e ɗen. Si ɓe fow ko ɓe worɓe, haray gooto ko hoore, ko gooto kontante. Si rewɓe ko rewɓe tun, hoore ko hoore. Si woni rewɓe e worɓe non, ɗon haray gorko ƴetta ko'e ɗiɗi, debbo on ƴetta hoore wootere. En hatonjini e ɗum ɗa o, ani confusion on ari wo, jooni oo ɗoo ƴettay jeegaɓal, oo ɗoo ƴettay nayaɓal. Ino ko jeegaɓal ko nayaɓal. Ko honno heɓirten lasli masala on? Ko ɗo ƴetta nisabul arba are ɗo wallon men ɗo. Nisabul arba are ndaaren ko hombo e majji ɗi naatira gooto gooto. E ko tamasul ari ɗo ko hakkunde arba e sitta. An yaltu, na an min faala. Tabayun ara, na'am. Tadakhulu ala, an kadi na'am. Tawafuqu ari, eyyo, ari ɗo walla men. O inna min he, ko watton, feccee goɗɗo e majji e hakkunde multiplier on e oya. Haray on heɓay lasli masala on. Salamu aleykum, oya. Inen wala jooni arba, sitta, o inni en, tawafuqu inni en, ko en feccu goɗɗo e majji, multiplier en oya. Jooni ƴetten nayi on feccen e hakkunde, wona ɗiɗi, multiplier e jeego, innen aslu masala on ko 12. E huu, emba, jaaraama tawafuqu. Si en ari, en tawi hino ƴettowo jeegaɓal, ƴettowo jeegaɓal. Sudusu e sudusu. Ye, ko no heɓirten jeegam e ɗiɗi e nder farilla gooto? Nisabul arba are ɗo. Tabayunu ara. Na'am, yahu. Tawafuqu ara. An kadi na'am. Tadakhul. Tamasul ara. Hey, ko goreeɓe no fota. Ƴettee gooto accon oya. Voilà, idan, Jooni, ƴetten jeego, gooto. Ɓay hino jeego, hino jeego. Tawi en feccu jawdi ndin pecce jeego ɗaa. Ƴiltoɗen kadi wi'en en feccitani kadi pecce jeego ɗaa. Waɗen pecce jeego tun. Puisque jeegaɓe ɗiɗi no yalta ɗon. Feccen ndi pecce jeego fotayɗe. Ƴetten talde goo, jonnen ƴettoowo jeegaɓal. Ƴetten kadi talde goo, jonnen ƴettoowo jeegaɓal. Lutti jeegaɓe nay, tale nay. Ɗum ɓirtooɓe sino ton jonnen. Hey, yalla. Idan en hatonjini e o nisabul arba'a wo, si en tawi e ronooɓe ɓen no ton ƴettooɓe geɓe sertuɗe hara ko ɗiɗo, maa ko ɓuri ɗiɗo. En faami ɗum non ka? Sinaa ɗum en alaa haaju e ɗum ɗo fes. Ko uti fii ko ɗaɓɓana en solution si sifa ɗin ɗon ɗin confusion ji ari. En faami ɗum ɗon ka? O wi'i ɗo, ndaare, usulu al-masail. Usul al-masail. Al-usulu al-muttafaqu alayha sab'atu. Lasiliji ɗi mi maana sinama usulul masail ko lasili jawdi mayɗo ko pecce jelu feccete. O wi'i ɗin lasiliji haa ka jawdi ndin feccetee ɗon ko ɗi jeɗɗi. O wi'i lasiliji fottaaɗi ɗin ko ɗi jeɗɗi. Al isnaani, ɗiɗi. Jawdi mayɗo no ara, tawa ko ndi senndetee ko pecce ɗiɗi fotayɗe. Wa salaasa, e pecce tati. No ara saa'iiji goo jawdi mayɗo, tawa ndin ɗon ko ndi feccetee ko pecce tati. Wal arba, e nay. No woodi maayooɓe goo tawa jawdi maɓɓe ndin ko feccetee ko pecce nay. Wa sitta, e jeego. No woodi maayooɓe goo tawa si en ndaari ronooɓe ɓen, en taway ko fecceten jawdi mayɗo on ko pecce jeego. Wa samaniya, e pecce jeetati. No ara maayooɓe goo tawa jawdi ko ɓe acci kon ko feccetee ko pecce jeetati. Wal 12, e pecce 12, ɗun ɗoo ko bee hara ƴettooɓe farilla ɗiɗo no ton. Tawa jawdi ndin ko ndi feccetoo ko pecce 12. Wal 24, e pecce 24, mayɗo no ara tawa jawdi makko ndin ko bee ndi feccee pecce 24. Ko ɗun ɗoo, kono wi'ugol feccete pecce 25, maa pecce 7, maa pecce 9, maa pecce 5, maa pecce 10, maa 11, ɗun alaa. Awlu non no adda. Awlu lellugol ka fecceteno pecce jeego, no ara tawa yeɗotooɓe ɓen no ɗuuɗi. Si en feccii pecce jeego, mo bee en jonnii ɗun ko haani hendaade kon, ɓurtay pecce jeego, tawa bee yaha pecce jeɗɗi, maa pecce jeetati, maa pecce jeenay, maa pecce 10. Kono ɗun ko lellugol ngol addata. Kono lasli on ko pecce jeego senndetee. Ndaaroyee non tawee hee, si ɗee jeego mo bee hendike ko mun kon timmi, lutto e woɓɓe ɓe heɓaali. Innen jooni, ɗuytindiren. E nder ɗuytindirgol no wawata ko haa jeɗɗi arata. No ɗuytondira haa ara jeetati, no ara jeenay, no ara 10. Ɗon kadi feƴƴataa ɗon. Jeego on. No ara, waɗen pecce 12 fotayɗe ter, tawa ko ɗon woni lasli on. Jonnen, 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 haa tawoya goɗɗo goo, tawa lanni ko jonnetee kon. Goɗɗo goo non fonta kañum kadi junngo. Ko kañum kadi yeɗotooɗo. Ine, ɗee pecce 12 ɗoo ɗe lelli. Jooni, adde, piitindiren. Ɗuyten ɗoo seeɗa, ɗuyten ɗoo seeɗa, ɗuyten seeɗa, haa heɓen non peccun ko wonoya 13. Enne awa, oya faɗnorɗaa, kan ihin an kadi ko maa kon. Kono haray mo bee ko hendi kon no ɗuyti. En aroyay ɗun awlu. Ko ɗun aroyta yeeso ɗoo. O wi'i ko ɗee ɗoo woni lasli mas'alaaji fottaaɗi e mun ɗin. O wi'i, "Wa hunaaka aslaani mukhtalafun fiihima." No ton lasli ɗiɗi, lasliiji ɗiɗi, hiɗi luutondira. Est-ce que ko ɗi lasli, kaa ko ɗi masahhu? Ɗin woni, wa huma 18 36. Ko 18 e 36. Ene, ɗi ko masahhaani, kaa ko aslaani. Woɓɓe ni ko masahhaani, woɓɓe ni ko aslaani. Ko ono wi'i ɗo kanko, "Wassahihu annahuma aslaani." O wi'i kanko, ko selli kon, kanji ɗi ko lasliiji, la masahhaani. Ɗi arata kanji ɗiɗi ko fi babil jaddi wal ikhwa khassatan. Ɗin ɗon arata sinaa ka jaddu ikhwa. En janngiino ɗi goy ka zeydiyatul arba kadi. Ka zeydiyat ko ɗon ɗi arata. Ko ɗi arata ko ka muktasaratu Zeyd e ka tis'iniya. Ko ɗon tun ɗi arata. On anndi en janngi kam tis'iniya. Hombo addanta en e tugaale tis'iniya? Yalla ya shabab. Aha. Ummun. Wa jaddun. Shaqiqatun. Wa ikhwan. Wa ukhtu li abin. Mumtaz. Haadi jooni ko neɗɗo maaya, o acca yumma makko, maa pati makko, an mi ƴetto jeegaɓal. O acca soro makko. O acca banndiraawo neene gooto, baaba gooto, debbo gooto kadi. O acca baaba gootooɓe tato, worɓe ɗiɗo e debbo. Ɗo, yumma makko ko jelu mari, maa pati makko ko jeegaɓal. Idan, waɗen lasli masala on jeego. Ƴetten gooto jonne neene on, lutti jelu, lutti joyi. Soro on inna ɗo ko moƴƴanimmi, ko mi ƴettu tataɓal ko lutti kon, ko ɗon ɓuri wonande mo faveur. Inna mo ha, ko ko lutti ɗo, tataɓal mum alaa. C'est ko jowi. Jowi feccata ko pecce tati, ƴetten no ngukku. Taa fuuja waɗaali. Innen jooni fii yo en heɓu tataɓal ko lutti, ko ɓe cewɗen kadi fahin. Innen jooni sulusul baaqi, makhraj mum on ko jelu? Ko tati. Makhraju sulus, sulusu wo sulusul baaqi wo sulusaani wo, ɗiɗo tati non, makhraj mum ko tati. Ƴetten on tati ɗon, multiplier e lasli masala on jeego on. Innen 3 fois 6, yalta jelu? 18. Ok. O tati mo multiplier e lasli masala on jeego on, on tati ɗon, multiplier mo geɓal neene on. Geɓal neene on ko jelu wonno? Ko gootum. 3 fois 1, 3. Jooni anndi woni 18. Itten non jooni geɓal neene on ɗon. E jooni ko 3. Itten 3 e nder 18. Lutta jelu? Hein? Lutta 15. Ɗo non, ƴetten ɗo sulusul baaqi. Ɗo sulusul baaqi no waawi, yani ko ko heddii ɗo, ɗum tataɓal mum no woodi. Tataɓal 15 ko jelu? Ko jowi. Ƴetten on jowi ɗon, jonnen soro on. O banndiraawo neene gooto, baaba gooto, ko jelu o duwa heɓude ɗo? Ko feccere jawdi ndin fof. Feccere 18 ko jelu? Ko 9. Ƴetten 9 on jonnen mo. Si en ƴetti 9, en watti ɗon jowi geɓal soro on. Woni jelu? Woni 14. Si en watti ɗon geɓal neene on tati, woni jelu? 17. Si en itti ɗum e nder 18, lutta jelu? Lutta gooto. Ɗum ɗo abna'u al ab. Baaba gooto e makko ɓen tato, jiwo on gooto e worɓe ɓen ɗiɗo. En jonni ɓe gooto. Ɓe inna hee, wallee men fahin. Ko gootum, ko men tato. Marsaali, wallee men. Fii en itta ɓe on fuuja, en piitindiray kadi fahin jawdi ndin fow. Kono ko honno piitindirten ndi? En ndaara taw ko'e maɓɓe ɗen, kamɓe jogiiɓe problème ɓen, ko, innen ko ko'e jelu marɗon. Ko ko'e jelu ɓe mari? Ko'e jowi ka? Ɓay worɓe ɓen ɗiɗo no jogii ko e nayi. Jiwo on no jogii hoore wootere, woni ko e joyi. Jooni, fii en ittu o fuuja, ko ɗee ko e maɓɓe ɗoo, wonɗen e multiplier e nder 18 on. Ko oo ɗoo non 18. Ɓe inni o ko masah, kaa ko lasli. Woɓɓe inni ko lasli, puisque jooni en ƴettude, jooni ko oo ɗoo wonɗen e huutorde, wonaa 6 on. Bi maana mas'ala on o heɓi lasliiji ɗiɗi. Hari ko 6, o eggi e 6, o yahi 18. Woɓɓe inni ko masah, puisque lasli on non ko jeego. Ndaaru ɓe inni ko masah, ɓe ndaaru lasli on wonde lasliijo on ko jeego. Ɓeeɗa ɓe ndaari, ɓe wi'i ko 18 on, puisque o 5 ko e maɓɓe ɗen, wonaa e 6, wonaa e piyeede. Jooni ko e 18 on. Jooni oɗa lasli wonti meere, oɗa arti wonti lasli. Ƴetten on 5 ɗon multiplier e nder 18. Yalta jelu? 90. 5 fois 18, 80, 90. Jooni, jawdi mayɗo on fof feccen ndi pecce 90. On anndi neene on ko marnoo ko tati. Jooni be o 5 multipliaɗo e nder lasli masala on 18, be o multiplier e geɓal gooto kala. Neene no marno tati, innen 5 fois 3, 15. Wota o welto non o sikka ɗo o heɓi buy. Ka wonno 3 ɗon hari ko 20 000 ji, 20 000 ji o mari. Ko billet de 20 000. Ka woni 15 ɗo, ko billet de 5 000. Ko gootum. Ƴetten soro on ko jelu marno? Ko jowi. Ko jowi, 5 o marno. Innen o 5 ɗo fois 5, 25. Jiwo on ko jelu marno? Ko 9. 5 fois 9, 45. Ɓe baaba gooto ɓen ko jelu marno? Ko gootum. 5 fois 1, 5. 5 fois 1, 6. Ah, ko 6 mi nani. Aywa, sabu lisan. 5 fois 1 ko 5. Jooni non, on 5 ɗon ɓe mari, gorko ɓe no mari ton ɗiɗi, jiwo on no mari gootum. Oɗo wiyetee tisiniya. Idan ɗiɗo ɗi ari wo, o 18, o ari wo e ɗum ɗo, e no ari, e mo yaha 36. Almuhim, ko ni ɓe addiri ɗo, ɓe inni ɗiɗo ɗiɗi ko masaha, woɓɓe inni ko masahani, woɓɓe inni ko honno wiyetee ko aslan. O wi, "أما القول الذي يقول بأنهما مصحان لا أصلان، فإنه يعتبر، أي أصل الأولى من ستة، والثانية من 12، بدليل أن الأصول مدارها على الفروض المذكورة في الكتاب والسنة، وثلث الباقي لم يرد فيهما، والله أعلم." Ɓe ara ƴetti sulusul baaqi on, ɓay sulusul baaqi araali ka Alqur'aana naa ka sunna. Lasli on, usuluuji arɗi ɗin ka Alqur'aana e ka sunna, ko isnaan, salaasa, ko nisfu, e sulus, sulusaani, rubu, e sudus, e sumunu. Jooni non, 12 on e 24 on ari sabu woni natiija hawtugol lasliiji ɗiɗi. Donc, bi maana naata ɗon 36, naata ɗon 18. O addi ɗo, hallu on ɗo, addi o wi kanko, ummun, jadd, shaqiq, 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 shaqiq. O addi masala on kanko e o ɗo, o hallu ɗo. O addi kadi 36 en, o ɗo, yalli hama masahaani aw, yani, laysa fihi kabiru ta'ila. Ala, si wi ko masahaani, si wi ko aslaani, fof hay huunde alaa ko change. Ko, yani, la thamarata. Ko yeddude nga alaa, nga rima hay fus. Parce que ɓe fof ɓe fottani wonde ko ni hallu on waɗirte. Lasli on ko wonno ko jeego, kono yahay wontoya e 18, Sabu sulusul baaqi on yaltata e ko luttoyi kon ka jeego. Ɗaa kadi ko 12 wonno, ɗum woni lasili on, kono sulusul baaqi yaltata e ko luttoyi kon ka 12, be naɓe 36. Natiija on ko gooto. Natiija on ko gooto, سواء قلنا إنهما مصحان أو قلنا إنهما أصلان. Ɗo fii yo en faamu faraa'idu on moƴƴi moƴƴi. Étape uji ɗi feƴƴuɗen ɗin, ko ɓe ɗigginen ɗi moƴƴi. Tentini anndugol ɗee geɓe happaaɗe. Ko hombo e hombo hendotoo ngal geɓal ɗoo? Ko hombo e hombo hendotoo ngal geɓal ɗoo? Ko hombo e hombo hendotoo ngal geɓal ɗoo? Ɓay kala hendotooɗo geɓal, hare no mari condition ji. Ko bee huncude ɗin condition ji. Si en ƴettii jooni hendotooɓe feccere jawdi, ko ɓe njelo? Han? Ƴettooɓe feccere jawdi. Naam? Ko njelo? Ko ɓe njelo taw? Tato. Mi ɓeydaniima ɗon ɗiɗo. Woni njowo. Aha, zawj. Kono ɓee ɗoo ko njowo ƴettata feccere jawdi, feccere jawdi. Kono mo bee no mari condition ji. Taban si innama ko njowo ƴetta feccere jawdi, na wonde ma si gooto maayi, yimɓe njowo aray mo ɓeyna, "Min ko feccere, min ko feccere, min ko feccere." La. Ko ara jooni oo ɗoo mayɗo ɗoo, e nder ronooɓe makko ɓen, no woodi ton ƴettoowo feccere. No waawi hara ƴettooɓe feccere ɗiɗo no ton, no wi'irɗen non naane. Yahoyen kadi senndogol jawdi goɗɗo, tawen ton kadi no woodi ton ƴettoowo feccere, hara naa oo noone ɗaa, ko noone goo. Yahen kadi senndogol jawdi goɗɗo goo, tawen kadi no ton ƴettoowo feccere, hara naa sifa ɓee ɗaa ɗiɗo. Ko ɗum woni ɓen njowo. O wi'uɗa azawju, moodibbo debbo on, mo jeyaa e ƴettayɓe feccere jawdi, kono be condition gooto timma. Hombo non condition ɗon? Hara ɓeyngu makko accaa ɓiɗɗo, accaa ɓiɗɗo, ɓiɗɗo taaniraawo few, nii gorko, nii debbo. Ɗoo, sonnaajo, a ronii jooni sonnaajo, sonnaajo on o jiidaaki. O meeɗaa jiidaade. Maa o jiidno, kono ɓiɓɓen fof maayino. Luttiraa ɓiɗɗo, hay gooto wurɗo alaa. Ɗo naa mo tawa mo jogii galle, mo jogii mbuuɗi bus, ka compte makko tawa 2 milliards no ton. Alhamdulillahi, batti ronoɗaa o. Jawdi ndin ko ndi fecce e hakkunde, ƴetta feccere. Galle ɗen si ko ɗe chambre nayi, an ya jogii chambre ɗiɗi. Ka compte ko 2 milliards woni ton, an ya jogii 1 milliard. E ta si ɓe makko jaɓay ɗum. Ɗum non hara a ƴetti mo, o wondaali hay yontere. Ndeyta, o mawɗo feeti. Ko ɗum o jobbiri mo, ko ndi jawdi makko. Idan, moodibbo debbo on no mari feccere jawdi debbo on, si debbo on acca ɓiɗɗo, acca taaniraawo, ni tantiraawo few. Ɗimmo on e ƴettooɓe feccere jawdi. Hombo? Albintu, ɓiɗɗo debbo mo mayɗo on acci. Condition ji jelu? Condition ji? Hein? Condition ji ɗiɗi. Honɗi woni ɗin? O alaa kafidiiɗo. Kafidiiɗo hara ko debbo wa makko kadi. Hara ko bajjo telen ka rewɓe. Kadi, tawa o mara kadi aasiboowo mo, ɗum ko ɓiɗɗo gorko. Bi maanaa ko bajjo guduɓe. Jiwun, mayɗo on ko acci ko jiwun bajjun guduɓe. Ka ɓiɓɓe. O alaa sinaa on ɗon. Kun jiwun makko bajjun guduɓe, kun ƴetta e feccere jawdi makko ndi. Hay si non himo acci kanko neene makko, e ben makko, e ɓeyngu makko. Hay si ɓee ɗoo fof no woodi, jiwun makko bajjun nguɗu ɓe kun, ko ƴetta e feccere jawdi ndin taw. Aha. Tammo on. Bintul ibni. Si tawii mayɗo on o alaa ɓiɗɗo, condition ji jelu? Tati. Ɗiɗa ɗiɗi, ka jiwun kun marnoɗa, watto ɗon hara ɓiɗɗo ɓurɗo mo ɓattaade mayɗo on alaa. Maanaa neɗɗo maayi acca taaniraawo mum jiwun, bajjun guduɓe. O acca taaniraawo gorko, o acca kadi taaniraawo jiwun gokkun ngo. Ko jiwun taaniraawo gootun pettu o mari. O maraaka ɓiɓɓe kan, o maraa ni gorko ni debbo. Ɓe o jibinani hoore makko. Ko ɓe o jibini ɓen jibinoyi jiwun. Ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo debbo, ɓiɗɗo gorko. Mo jibinno ɓiɗɗo gorko, on jibini jiwun. Ɓiɗɗo makko gorko on maayi. Acciri mo e kun taanirahun makko, jiwun bajjun guduɓe, taanirahun gootun o mari. Kun taanirahun, kun ƴettay feccere jawdi makko ndin. Hay si non himo acci neene woo, baaba woo, ɓeyngu woo. Woni tato. Nayaɓo on. الأخت الشقيقة. بكم شروط؟ بأربعة شروط. وهي؟ نعم. عدم وجود فرع وارث، وعدم وجود أصل وارث ذكر، عدم المشاركة، وعدم المعصب لها. Jooni, si neɗɗo maayi, o accii banndiraawo makko neene gooto, baaba gooto, debbo, hara ko gooto pet. O maraa kadi neene gooto, baaba gooto, gorko. Yani, banndiraawo ko gooto pet o mari, neene gooto, baaba gooto, debbo pet. Siɗɗo o maraa fus, neene gooto, baaba gooto, gorko alaa. O accaa ɓiɗɗo kadi few, naa taaniraawo kadi fes, nii gorko, nii debbo. Ben makko wuura, soro makko wuura, soro soro makko wuura few. Amma taren si ko neene maa pati, ɓen ɗon haɗata. Oo ɗoo neene gooto, baaba gooto makko debbo ƴetta e feccere jawdi makko ndin. E ɗi condition ji ɗoo nayi. Ɓiɗɗo alaa, telen toon, naa ɓiɗɗo, naa taaniraawo, fus, nii gorko, nii debbo. Go'o. Ɗiɗi, baaba e soro, e soro maa ɓen ton dow ton fow, ɗum woni aslun waarithun zakar. Ɓen ɗon alaa. Tawa kanko banndiraawo makko on ko gooto, naa ɓe ɗiɗo. Yo taw hara kadi o alaa neene gooto, baaba gooto gorko. Ɗiɗo condition ji nayi si timmi, kanko banndiraawo on o ƴetta e feccere jawdi banndam makko mayɗo on. Woni nayo. Jowaɓo on, al ukhtu li abin. Banndiraawo hara ko ɓe baaba gooto tun. Ɗi shartiji nayi ɗa waɗanaaɗi neene gooto, baaba gooto on, o remplisay ɗin ɗon, ɗi timma tis, wattoye shart gooto kadi hoore ɗon. Woni adamu ash-shaqiqati wal ashiqa, yo taw hara neene gooto, baaba gooto ɓe alaa, nii gorko, nii debbo. Ɗo haray on debbo makko, banndiraawo makko, baaba gooto, o ƴetta feccere jawdi makko ndin. Idan, ko ɗi, ɓee ɗoo woni ƴettooɓe feccere jawdi. Kopiyoɗen ɗoo no janngirɗen ɓee ɗoo non, adden ɗum kadi e ƴettooɓe tataɓal ngal. Adden ɗum e ƴettooɓe tataɓe ɗiɗi. Adden ɗin e ƴettooɓe nayaɓal. Adden ɗin e ƴettooɓe jeegaɓal. Adden ɗin e ƴettooɓe jeetaɓal. En hunjoɗen ɗum ɗon, ɓowɗinen yor. C'est anndugol jooni, si oo ɗoo ari, o itta mo ɗoo, o naɓa mo ɗaa. C'est très important. No himmi moƴƴi non. Ɓay si naa non a jonnay mo ɗo jooni geɓal, tawa inna oɗa kadi ko ɗum ɗoo. Annda on ɗon ɓay ari o naɓay, o sottinay oɗa ɗa, o naɓa mo to. Ko bee on tigi faama shartiji ɗin. En anndi ƴettooɓe tataɓe ɗiɗi ɓen. Ko ɓe ƴetta ɓe feccere ɗa, hara naa moodibbo on tun. Ɗum ko bint, bintul ibni, ukhtu shaqiq, ukhtu li abin. Si ɓe woni ɗiɗo haa yeeso. Ƴettooɓe tataɓal ɓen, Ko ɗiɗo pet. Ko neene e neene gooto e mayɗo on, tawa naa ɓe baaba gooto. Neene gootooɓe mayɗo on, ɓe ƴetti tataɓal woo, ɓe wona ɗiɗo haa ɓura. Tawa aslu waarisi dakar alaa. E ɓiɗɗo kadi alaa fes, ni gorko ni debbo. Neene on ko honde o ƴetta tataɓal jawdi ɓiɗɗo makko? Tawa ɓiɗɗo makko on accaa ɓiɓɓe fes, accaa taaniraaɓe kadi. Tawa ɓiɗɗo makko on accaa neene gootooɓe siɓɓe, woni ko neene gooto baaba gooto, woni ko baaba gooto tun, woni ko yumma gooto tun, ɗiɗo maa ɓuri. Tawa mas'ala o kadi o araali e ihdal gharrawayn. So ari e ihdal gharrawayn, hara ko ɗum neene on ƴettata? Ko sulusul baaqi. Huwa ibara an rubu'in fi ihdahuma, wa ibara an sudus fi ihdahuma, aw fil ukhra. Idan ko ni yawon ɗon nayaɓal ngal ko imma ko moodibbo, si tawi debbo no acci ɓiɓɓe ma taaniraaɓe, ma ɗum ko ɓeyngu ma ɓeynguuli, si tawi moodi maɓɓe accaa ɓiɗɗo. Jeegaɓal ngal ko yimɓe jeɗɗo ƴetta jeegaɓal. Jeetaɓal ngal ko gooto tun ƴettata ngal, ko debbo ma rewɓe, si tawi moodi maɓɓe no acci ɓiɗɗo. Amma jeegaɓal ngal, ngal ɗon ko ngal ɗon ɓuri ɗuuɗude yeɗotooɓe. Baaba mayɗo on no ƴetta jeegaɓal, si mayɗo on no acci ɓiɓɓe, ma ɓiɗɗo, ma taanira. Yumma mayɗo on no ƴetta jeegaɓal, si mayɗo on no acci ɓiɗɗo, ma no acci siɓɓe buy. Soro mayɗo on no ƴetta jeegaɓal, si mayɗo on no acci ɓiɗɗo. Pati mayɗo on, on ko jeegaɓal tun ƴettata. Neene gooto mayɗo on hara ko gooto, naa ɓe baaba gooto kadi. O woni gorko, woni debbo, on ko jeegaɓal ƴettata. O inni, "Wa waladul ummi yanalu sudusa, wa shartu fi ifradi la yunsa." Woni njowo. Heddii ɗiɗo. Ɗun ɗon ko timmintinnoowo. Ɓiɗɗo debbo gooto. Si on tigi no acci ɓiɗɗo debbo gooto pet, himo acci taanirahun jiwun. Ɓiɗɗo makko debbo on, bajjo dunden on, o ƴetta e feccere jawdi, taanirahun makko kun kadi, ma taanirahoy koy, ƴetta jeegaɓal. Takmilatan li sulusayn. Bandiraawo neene gooto baaba gooto, hara ko gooto pet. Si ardi e bandiraawo baaba gooto, ma bandiraaɓe baaba gooto, kanko o ƴetta feccere nden, bandiraawo baaba gooto on ƴetta jeegaɓal ngal. Ko ɓee ɗoo njeɗɗo ƴettata jeegaɓal, jeegaɓal, jeegaɓal. Dambugal goo himmungal, bee reftuɗon ngal, yiltuɗon e maggal moƴƴi. Ka wirnindirgol, tawa si oo ɗoo arii, o raɗoto oo ɗoo. Si oo ɗoo arii, ɗalay oo ɗoo. Si a faamaali ɗun ɗon, hay si a senndaali jawdi mayɗo few. Bee anndaa ko hombo ɗalata oya. Ɓay si ardii ɓirtooɓe, oo ɗaa ko ɓirtoowo, oo ɗaa ko ɓirtoowo. Ɗiɗo ɓirtata. Oo ɗaa ne min mi ƴetta jawdi ndin fow, oo ɗaa min kadi mi ƴetta jawdi ndin fow. Ɗoo ko yo ɓe waɗu kurfeeñe on. Goɗɗo raɗo oya. Yani kala ɗiɗi wonta e dingira. Ka. Idan ko ɗun si arii koɓɓugol. Ko imma si ɓe oo ɗaa na yanoowo few. Ko Samba liɓa daroo, e Samba liɓataake, foti bowun yanataake. Haray oya ko yo yahu e farilla, oya wona ɓirtoo. Wano jooni baaba mayɗo on, si arii fotti koɓɓidi e ɓiɗɗo mayɗo on gorko. Ko Samba liɓataake, Samba liɓa daroo. Yani ɓee ɗoo fow na faɗooɓe. Kono, ko hombo ɓuri jogaade doole? Hombo woni ɓirtoowo on? Ko ɓiɗɗo gorko on. Ɗun haray kisa baaba on ko yo dogu ƴetta jeegaɓal ngal. Wano non ɓe faamugol ɗun ɗon no himmi moƴƴi non, hara inchallah en ɓeydoyay waɗde muraaja on yeeso inchallah. E darɗen ɗoo hannde, si tawii no woodi ko lannditoɗen, haray en jogii ɗoo miniti 2 maa miniti 3. Wa billahi tawfiq. Man ɗa ndi kaydi ɗoo ko, ndi ɗoo ko gaaji. Ok. Shukran. Voilà. Ka tabayun no ara, en waɗaali misal gooto. Hakkunde tati e jeetati. Ɗon kadi ko tabayun hakkunde mum. Puisque tati senndataako e hoore jeetati. Jeetati senndataako e hoore tati. Alaa adadu mo senndataa tati e hoore makko, même on ɗon adadu kadi senndaa jeetati e hoore makko. Si tawi tataɓe ɗiɗi, ɓay tati e tati, si ko tati e jeetati ari, maa tataɓe ɗiɗi e jeetati ari, lasli masala on ko 24. Si en addii misal, si tawii gorko o maayi, o accii jiwɓe makko ɗiɗo, o accii ɓeyngu makko maa ɓeynguuli makko, o acca neene gooto, baaba gooto makko gorko. Ɓeynguuli makko ɗin maa ɓeyngu makko ko jeetataɓal. Jiwɓe makko ɓen ɗiɗo ko tataɓe ɗiɗi. Woni makhraju tataɓe ɗiɗi ko tati. Ko tati e jeetati. Ɗo lasli masala on ko 24. Ɓay ko tabayun, ƴetten oya multiplier oya, imma wiyen 3 fois 8 ko 24, ma 8 fois 3 ko 24 yaltata. Jooni ɗon woni en sendi jawdi ndin pecce 24, tale 24 fotayɗe. Ɓeyngu makko no mari tale, no mari jeetataɓal. Jeetataɓal ko ya ƴettu 23 divisé par 8, ko tale tati yaltata. Jonnaa mo tale tati. Jiwɓe makko ɓen ɗiɗo no jogii tataɓe ɗiɗi. Maanaa, kon ƴetta jooni tataɓal 24, kon jooni 24 divisé par 3, ko yaltata ko 8. 8 non laawi ɗiɗi, ɓay ko tataɓe ɗiɗi. 8 fois 2 wona 16. Kamɓe jogii ɗon tale 16. Ƴetta tale debbo on tati, watta e tale jiwɓe ɓen ɗiɗo 16, wona 19. Itta ɗum e nder 24, lutta jowi, jonna ɗum neene gooto, baaba gooto makko. Ɗon kadi ko tabayun. Jamil. Naam. Naam. Ibnu? Ibnu ibni al akh. Ardi e am. Ko ibnu ibni al akh on jeyi. Ko on ɓuri ɓattaade. On ɗon ɓuri ɓattaade. Jooni, neene gooto mayɗo on, gorko. Taaniraawo makko no ɓattii ɓuri bappa mayɗo on. Yani, ibnul akh, ibnu ibnil akh. Ɗon ko woɗɗi wo, ɓen ɗon ɓuri jogaade doole e di am. E ko quwwa wona ndaareede, ɗon na qurbu wona ndaareede, ko quwwa wona ndaareede. Tayyib. Na? Ɗum hombo ni? Sonnaaɓe tato. Ça veut dire mo wondi e sonnaaɓe tato. Arano jiidanike mo nayo. Mo jombi ɗimmo, jiidanike mo gooto, mo roni goɗɗo goo. Woni ɓen ɗon tato. Mo mari muskila ɗi ka yiidi galle maɓɓe, hakkunde maɓɓe kamɓe ɗon tato. Arano o, o alaa problème hay ko ñalɗi o ɗon. Kono so ari ka ɗimmo, haray ɓural ɗo welda. Ɗum ɗon arano e ɗimmo ɓe welda. Ɗum ɗon ɓe maatu e alaa. Ko ɗum wasiɗon mo e ɗum ɗon. Ɗum accu wona yeeso, pisa, mi faama moƴƴi masala. Hannde a sifananooki lammo. Jooni hewtude